Khatkhati Police Station angkang National Highway home ke brasir ke atawarpi Khatkhati Gautam Basti adung Ahir ingtangrak pensi car pen bike kachetong abirta longdun birta kiribdun longa tengi ke damtang aruni phai ke thomarni anarlo por phai kris ya por malom ihum dimapur ana thupen ke bang bombay AS05Z 3716 lapen ihum bokajan pen dimapur anat ke dambom AS03AG 6845 atum Gautam Basti adu ke kek arling ke bat pen men kachetong Ahir ingtangrak anpin kachetong lapo Ahir ingtanglo bike ke vega tumbang hinita adimalo mat apran dam juilo apen karalong ke do atumta arenga hu ke so Ahir ingtangrak lo athe karabang ta chepharle phak anpin lo adungarai ke do atum arenga hu ke so tuma phan 108 ambulance hangsi dimapur an ke so kelang jia phan pondo Lapen halapu birta kilong pen Khatkhati police atum adim pali dunsi kithilot bang hini abang arpum postmortem ke claim jia phan siding pondo kithilot bang hini lapen arenga huke so tuma phan amen ribdun long lelang inut bang hini ke thek dun long atum pen ke than pon atengke kachetong humnia garita ke chat wa jok pusi kachini pon bogajan men anantirang karbiang long life